Halimem, güzel kızım yok, yok. Yok. İmli anana kızarsın, darılırsın. Bilirim ama kızmayasın, darılmayasın. İmli giderim ama gözüm arkada değildir. Ana. Neler olur? Kötü bir haber mi yoksa? Şeyhin. Yok oğlum, yok. Sen kardeşine göz kulak olasın, he mi? Küçüktür o. Ona iyi bakasın. Ben dönene dek kardeşine bakasın. Size evvel Allah, sonra birbirinize emanet ederim.